Харах ходы уйан кізілернің библиотеказы пандемия тузында хығырығҷыларынаң чӧптезіг хоостыра тоғынча. Пеер килерге пӧгін тутчатхан кізі телефоннаң азынада сығдырадыбысча, ағаа ноо туста килерге чоохтап пирчелер. Аннаңар зал хорох турча тіп полбассың. Библиотеканың чыындызында 36 муң книга. Олар прай республикаҷа таратылчалар. Хығырығҷыларның саны 700. Пеер прай аал-городтардағы харах ходы уйан кізілер кірчелер. Книгалар Брайль шрифтінең пазылғаннар, пар ідӧк аудиокнигалар. Библиотеканың чыындызы удаа наачылалча, халғанҷы туста кӧп хайығ Хакас чирінің тархынына, чонның пазылбин пӱткен чайаачызына паза орындағы писательлернің тоғыстарына салылча. 2021 чыл алыптығ нымахтар чылы тіп чарлал парған. Пу наада хайҷы-нымахчы Анна Курбижекова чарыдылған чоох хығырығҷыларға интернет пастыра тарадылған. Ідӧк пістің фонд, пістің библиотеканың фондында пар андағ книгалар. «Алтын Арығ», хакас чонының, ниме, алыптығ нымахтары. Уғаа харах кӧрбин чатхан кізілерге, ниме, форматта сығарылған, ниме, кинде. Ідӧк алып алза, пістің Брайль шрифтінің хакас чонының нымахтары. Саланың хығырып алҷаң, ниме, книга пар пістің, аны хынып алчалар пістің хығырығҷылар. Ідӧк, ниме, хайдағ нимелерге хынча. Пістің, ниме, ідӧк пар ол хакас чонының нымахтары флеш форматта. Харах кӧрбин чатханнарның аппаратуразынаң хығырып алҷаң книга. Пу наада тізең харах ходы уйан хығырығҷылар саблығ поэт, драматург Михаил Кильчичаковтың чайаачызынаң танызып алдылар. Анда хакас чонының пай кибір-чозахтары, чуртасха кӧрізі паза хынызы. Пістің хығырығҷыларға піс Михаил Еремеевич Кильчичаковтың «Я б хотел», ниме, киндезін пістің харахха кӧрбин чатхан кізілерге флеш форматта сығар, ЛКФ формат тіпчелер аны, чахсы чоохтаза. Мыны пістің пас салғаннар, хығыр пиргеннер пу книганы хулахтаң истіп аларға. Мария Костоякова, Митхас Абдин паза Максим Султреков. Режиссёр Светлана Чебодаева полған пу книганың. Уғаа мындағ иптіг, ниме, ӱннең истіп алғаннар. Мин сағынчам, харахта кӧрчеткен кізілерге пу чахсы поларҷых. Но оборудование мында чарыдылча харахтаң кӧрбин чатхан кізілерге. Ідӧк холдаң холға чӧрче Илбек Чиңістің 75 чылына чарыдылған книга. Ол тиксі Россия тарап парған. Полған на регионда пар. Анда чааҷыларның фронттаң пасхан пічіктері. Ол санда Феофан паза Пётр Абдиннернің, Совет Союзының матыры Михаил Чебодаевтің паза пасхаларының даа пічіктері. Полған ла чӱрек тибіретче. Пу проект хазна синінде пӧзік паалағ алған. Алексей Боргояков, Дмитрий Кузнецов, хабарларға.